Đó là mới đi mua xe về. Đó, đưa về cho vợ bất ngờ. Đây. Đường wơ̆t tơmŏng tơđŭt tŏ krô. Tăng mơ̆ kơ. Đơ. Ê, khua ñu anai. Chủ xe. Pau, pau anai. Pau brake. Pơ lĕ ƀing. Đây. Păk lăng. Đây, máy của nó đây. Anai kơ hŏ máy, čơdŏ, čĭ. Lăi anai ƀing. Nhìn máy này một lần này, một, hai, ba. Baby nhìn máy này, một, hai, ba. Vivian, look at this. One, two, three. Bên này đi nhá. Bên này, bên này, bên này. Đó. Được. Không đẹp. Baby đi ra, đi ra cho em. Đứng đây, em chụp cho em, em đi. Em chụp lấy đứa. Chụp xin đứa, chụp xin đứa. Čeh păk sport čeh anai nô. Ong tăt anai čăp hă. Quay thôi. Ong tăt gơ̆ anai čăp hă. Đi là thường ta thường. čăt đĭ anŭn. Čuh ka thâo anŭn. Lui mơ̆n, brâo, čuh anai. Lơleh, lơleh. 28. Čir, ih teh păk, păk mơr. Đâu, như xe. Xem. Đồ tê Lamborghini. Čô xe. Mă tŭ ñu mơriah. Camera. Brơi anai, tui akŏ anai. Đi dar thứ là kar anai. Tê pơ mi kan anai. Jik, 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 jik. Ơ. Ăn về. Anai, lăn highway. Ơ. Plei McDonald. Kâo sai plei kâo. Ơ. Tui anai. Ih, sŏ. Anai hit, anai, đuaĭ mơ̆ng anai sa. Đuaĭ sa. Anai, ñu ră. Ok, bro. Em, em, phải, em, chín. Sa anai čing, anai, anai, anai. Anai plŏp gŭ yên tâm. Thâo yŏng đĭ thâo. Kă, kă anŭn. Ti đĭ, trăng nă teh anŭn anai. Ui, lah, nă, nă, nă. Mă kơ ui, nă, nă. Mă plei lah, lah mă lah. Mă lah, mă lah. Anai kơ đĭ mơ̆n mơ̆. Čă čơ đĭ čă. Mă čao anŭn mơ̆. Ƀing ih, ƀing ih anai lĕ ta čơ đĭ ƀôh, ñu ƀôh. Sĭt ră. Ƀak lĕ, ngă. Čing, in čing găt lon. Ƀah ta. Ƀah lĕ. Teh anai anai, plei teh, plei mă teh anai anai. Ơ, review luôn, kơ xe mới. Teh Lamborghini. Mai lơ či kơ anai. Steng lơ mai kơ. Sah ñu đuaĭ, đuaĭ taih ƀơi anŭn tơ̆ng. Ơ, tơ sŏ đam tih ơ. Tih ƀôn mơi, mŭn mŭn đah. Chu pi mơi. Tơ plei McDonald ƀă. Ha, tơm trơi. Tih mơ̆ bánh mì. Čar mơ̆n mơ̆ tĕ. Will you be using the mobile phone? No. Can have a two order? You said a number two? No, two number one. A number one? Yeah, two Big Macs. Yeah. You want two of them? Did you want the meals or just a sandwich? Just a sandwich. With the meal, please. You want both of them with the meal? Yes. Okay, and for the drink? Good, yeah. Untuk 5 minit. Can I have a sweet tea? 5 minit. For both or just one? For two. Okay. Anything else? That's all. Okay, that's gonna be 9.19. Right, thank you. You're welcome.